Haf Weighton ydw I, yn y textiliad. Dwi'n byw a gweithio yn Mhenarth, ger Caerdydd. Fel arfer, mae'n waith i wneud efo adeiladau lle dwi wedi byw. A yn aml dwi'n cael comisiynau gan ysbytau. Ar hyn o bryd mae gen i gomisiwn gyda castell. A hefyd dwi'n gweithio efo ysgolion. So mae hwn yn enghraifft yn waith i. Mae'r dan yn reit, chi'n gweld lot o gwaith llaw a gwaith efo pwyth. A dwi'n defnyddio print o dan, fel rhywbeth o print trosglwyddo, transport print. A mae paint yno hefyd. Ti gomisiwn gan ysbyty Rwcwd yng Nghaerdydd yn 2018 i greu dan y waith i ddathlu canmlwyddiant yr ysbyty. Ac pan mes i'r ysbyty ddechrau, y cyntaf nes I sylwi oedd bod y geiriau salf y gair Lladin ar y llawr, fel mosaic ar y llawr, a mae'r gair yna meddwl gwella. So nes I ddechrau feddwl am be mae'r gair yna meddwl salf i bobl sy'n mynychu'r ysbyty, cleifion a'r bobl sy'n gweithio yna. So nes I greu dau dan y waith yma i baratoi i'r comisiwn ges I. A wedyn rhai misoedd ar ôl fi ddechrau'r comisiwn, nes I actually ddim yn salf fy hun, a ges I pneumonia, a ni'n ysbyty Llandochen. A tra ni'n ysbyty, pobl yn danfon negeseuon wrthau a cardiau ac ati. A nath ffrind I fi, Dr Mark Talbot, fel yn gweithio yn yr ysbyty. A nath o ddod I weld fi yn yr ysbyty. A nath o dweud, mae'n bwysig am bod ti'n ffindio ffordd o brosesu'r profiad yma wyt ti wedi cael. So, pan o'n i'n dechrau gwella, o'n i'n meddwl amdan beth oedd dweud. A nes I benderfynu defnyddio'r negeseuon a'r cardiau gyd oedd gen I greu danau waith. Wedyn, blwyddyn ar ôl hynny, dyma y cyfnod cloi dechrau, a cyfnod Covid. A nes I fynd nôl i'r prosiect yma, meddwl amdan y negeseuon yma ges I, a meddwl am ffordd fwy syml o greu y danau'r gwaith yma, y medalau. So nes I greu medalau, a jyst efo un gair I wneud efo'r cyfnod ynddyn nhw. So dyna beth i'r rhain. So am y prosiect yma, hoffwn I chi greu medal sy'n dangos fel geiriau I wneud efo'r cyfnod yma yn eich bywyd chi. Felly, ar ôl fi gael y comisiwn gan ysbyty Rwcwd yng Nghaerdydd, y peth cyntaf nes I edrych ar oedd y gair salf, a wedyn ni'n meddwl amdan y gair a fel I gysylltu hwnna gyda geiriau sy'n cael ei brodio. Rhywbeth sy'n gen I adre ydy fel sampler gan nath rhywun yn adeiladau croefi, oedd yn brif athrawes yn ysgol Grangetown yng Nghaerdydd. A hi'n dod o Yugoslavia, a nath hi greu hwn fel plentyn. A mae'r wyddog Slovene ar y dan yma waith. Ac yn y casgliad yma yn y gweithti yn Ofalgar, mae yna lot o samplers gwahanol. A be fi'n sylwi ydy bod nhw gyd yn dieddol o fod yn Saesneg. Ti'n ddiddorol mewn ffordd, achos felly bod hwnna'n adlewyrchiad o'r amser. Felly mae hwnna'n cysylltu mewn ffordd gyda fel nes I ddod i'r penderfyniad I greu gwaith wedi pwytho gyda'r geiriau yna nhw. Mae'r gwaith samplers, mae'r pwythau'n lot fwy cymleth ar rhain dwi'n mynd I ddefnyddio yn y prosiect yma, ond mae'n fel cysylltiad rwysyd. Felly am y gweithdi yma, y peth cyntaf chi angen ydy nodwyddau. Dwi'n defnyddio nodwyddau brodwaith sydd gyda fel twll bach yn fwy yn nhw, so mae'n haws I gael yr edau trwy. A mae'r edau brodwaith, neu sydd dim bach mwy trwchus na edau arferol, neu os dim ond edau arferol sydd gyda chi fel polyester, byswn ni jyst yn defnyddio fel 2 ddarn a fel rhoi cwlwm ar y diwedd, mynd I dim bach mwy trwchus. A pins, a glid falle. Thimble os chi'n defnyddio un, a Cysur pinking fel hyn, fel zigzag, a Cysur brodwaith ydy hwn, Cysur rhaid finiog, a safety pin. A mae hwn fel olwyn brodwaith ydy hwn, mae tua 8 cm 3 modwedd ar draws. Ac un o'r pens yma, mae rhaid pen hyd yn gael o'r rhaid pan fi'n gweithio gyda ysgolion. Ond bach chi'n gwneud lluniau marciau ar defnydd, a wedyn bach chi'n rhoi dŵr ar ben, mae'n diflannu. A fath o defnydd, nes I ddefnyddio peth clustog, o defnydd clustog am hwn. Achos mae'n rhaid feddwl o neis I weithio gyda. A dyna beth I hwn, fel defnydd sort of cotwm clustog. A mae cefndir am y medalau, neu ti'n ddefnyddio dipyn bach o ffelt, ac mae'n drwchus a mae ddim yn dod ar wahân, a chi'n pwyso mewnio. So peth cyntaf chi'n neud ydy meddwl am geiriau byddwch chi eisiau rhoi ar medal.
So nes i argraffu rhain allan, a nes i feddwl amdan geiriau i wneud efo'r cyfnod cloi. Felly defnyddio clustog ac rhoi y defnydd ar ben ysgrifen sydd wedi argraffu, a defnyddio'r pen hyd ac ysgrifennu eich gair allan ar y defnydd. Fi'n tueddol o'r cysylltu'r geiriau gyda'i gilydd, achos mae'n neud yn haws i bwytho. Wedyn ar ôl hynny, defnyddio'r olwyn gorfod a rhoi o ar yr o amgylch y gair. A wedyn defnyddio ede nodwydd, yn gen i darn fan hyn. Mae 2 darn o ede, a wedyn mae yna cwlwm ar y diwedd. A fi'n tueddol o dechrau o'r diwedd, achos fi'n ffindio gyda geiriau, chi'n canolbwyntio gormod ar y gair, a be mae'r gair yn meddwl ar llythrennau, achos bod y llythrennau hynny'n mor adnabyddus i chi. Ond os chi'n dechrau o'r diwedd, chi fel yn edrych arno fo'n wahanol, chi ddim yn canolbwyntio cymaint ar y geiriau, a weithiau chi'n mwy rhydd. So fi'n defnyddio pwyth ar un ôl, y back stitch, fel arfer gyda llythrennau. Pwyth syml iawn. So fi'n gwneud un pwyth, a wedyn creu un arall, a mynd nôl i lle ddech chi wedi dechrau. Mae'n lot o blwythau gwahanol gallech chi defnyddio fel slip stitch, neu pwyth rhedeg, running stitch. Mae'r un yma rhaid syml. Felly unwaith chi wedi pwytho allan eich gair, gyda'r pen hyd yma, byddwch chi'n gallu rhoi dŵr ar ben hyn neu golchi'r dan ar ôl chi orffen, a byddai'r geiriau glas na gyd yn diflannu, a gyd byddwch chi'n gallu gweld ydy'r pwythau coch. Ar ôl chi orffen hwnna, nes i defnyddio dipyn bach o ffelt am y dan nesaf. A defnyddio'r maint hwn i weithio allan pa seis chi eisiau'ch dan i fod. Felly os fi'n mynd o gwmpas yr olwyn fodweth fel hyn, efo'r pen hyd. A defnyddio'r pinking shears, achos o'r pinking shears beth sy'n dan nhw ydy bod y defnydd byth yn datod. Mynd rwy'n yr ochr fel hyn. Sy'n gyda chi fel cylch. A wedyn gyda'r un yma, nes i pwytho'r gair saib, break yn Saesneg, a wedyn nes i defnyddio darnau bach yma o defnydd a torri nhw allan efo Cysur miniog a gludo nhw lawr i'r defnydd, a wedyn defnyddio pwyth wedyn i ddod ar rhai o'r patrymau yn y defnydd allan mwy, a wedyn nes i defnyddio dipyn bach o clymau Ffrenig fel French knots i wneud rhai o'r patrymau i ddod allan o well. So yn gwneud fel y dan yma efo'r dan arall o dan. A wedyn nes i ddefnyddio am yr un yma, ni'n falle defnyddio fel ribban, a rhoi o tu mewn, fel hyn. A wedyn ar ôl, nes i bwytho'r un yma, i ddal o lawr gyda sefyl fath o pwyth rhedeg running stitch yn yr ochr. A wedyn fel arfer, fi'n rhoi fel blanket stitch, fel pwyth blanket yn yr ochr. Felly os fi'n defnyddio dan bach o ede fel hyn, dangos chi fel beth ni'n gwneud hwn. Mae'r pwyth yma sydd wedi gorffen o off.